also like to greet Ndiyathanda futhi ukuthi ndibulise the president of ATM, umongameli we-ATM, the Honorable Mr. Zungula, who is a member of parliament and a leader of ATM in parliament. umhlonitshwa ubawo Zungula ongumkhokheli we-ATM epalamente. Dr. Nongunga, I have never shared this with you. Father Nongunga, andikhange ndikwazi ke ukwabelana lento nawe. When Comrade Mpofu spoke yesterday, he made reference Xa ke uComrade Mpofu eqaphula izolo to the fact that he is aware esithi ke uyazi that ukuthi Dr. Nongunga and President Zuma have come a long way. ukuthi utata wethu kunye notata uJZ basuka indlela ende kakhulu. His experience in this regard Ukuthi ke isipiliyoni anaso kulo mcimbi is not too dissimilar to my own. ayohlukanga ke kwesi nami ndinaso. About 2 or 3 years back, Kwiminyaka emibini okanye emithathu edlulile I was desperate. I wanted to engage Ubaba Zuma on the phone. bendikwimeko inzelelo ndifuna uxoxa nomsholozi ocingweni. Frankly, I was getting agitated because it was more than 24 hours when I was looking for him urgent. Bendicaphuka kakhulu ngoba bendimfuna ukusukela iiyure ezingapha kwama-24. I asked the late Dudimieni, please, I need to have a word urgently with the president. Ndagxininisa ke kulo sisi ndathi ndiyacela ndifuna uthetha nomongameli. The answer was, no, Judge. Impendulo yathi hayi jaji, You will not be able to talk to the president because he is involved in intense negotiations awuzokwazi ukuthetha nomongameli kuba ubhizi neengxoxo ezinzima with none other than Dr. Nongo. kwiingxoxo ezinzima notata wethu uMpostile Ntongo. I must say, Chief Apostle, for the first time in my life I was jealous. Mandiyitsho uMpostile Ntongo okokuqala nje ebomini bam ndibe nayo nje into enomona. I was jealous of the relationship that you had already way back with Utata Uzulu. Ndibe nomonana nje ngokujonga obudlelwane unabo notata uZuma. But I knew that one day there will be positive fruits of those discussions. Kodwa ke bendisazi ukuthi liyezilanga apho kuyobonakala khona iziphumo zezo ngqondo. Jealousy is no more. Akusekho ke ngokumona. May I also take this opportunity to greet traditional leaders present here. Mandithathe elithuba ndibulise isikhokhelo sezemvelo. One of the speakers said yesterday, Omnye wabo uthe izolo, as politicians, we must not forget one thing. thina njengabepolitiko kufuneka singalibali We are the servants of God and also the servants of our traditional leaders. ukuthi sizizicaka zaThixo sikwazizo nezicaka zokhokhelo lwemvelo. Therefore, when we speak with reference to land and other political issues, Ngoko ke xa sithetha ke ngomhlaba nezinye izinto zopolitiko we must not lose sight of the fact that we are no more than the servants of God. kufuneka singalahlekelwa ke ingqondo ethi thina asidlulanga ekubeni uba sibe zizicaka zikaThixo. The land in particular belongs to Amakhosi and not Ingabumbi to ke us. umhlaba umhlaba wenkosi ayingomhlaba wethu. May I also greet the ground forces of ATM present here. Ndiyabulisa Mqabane. Mandiphinde ke ndibulise i-servants ke ezilapha ezantsi ku-ATM. From the MK point of view and the Ambindodo, I'm not alone. Ngokwecala ke le-MK andihambi ndodwa. I have 1 or 2 MPs who are here. Akhona ke amanye amalungu epalamente endihamba nawo. One of them is Commander Kubega. Please raise your hand. Omnye wabo ke ukhomanda ukubheka cela uphakamise isandla bakubona. Thank you. There are also members of the High Command who are present here. Those who are present, Pangaman Banbo. Nabanye ke bakwi-high command cela niphakame ibone. Siyabulela bosisi. Yesterday we had a leader of the Women's League. She is also a member of the High Command as well as the Youth Command. Izolo ke besinomkhokheli ophethe icandelo lomama